Paid. Rwan ni helpu gwallt ti. Oe. Ydy. Mae'r wilwyr. Na, i'n gwyllt. Annoying i fytho gyda. Ti'n si mor niwsans. Yo guys! So, croeso nôl I sianel PopT. Siencyn! Be ti'n neud? Sorry. Gosh, fi'n gadael y stall am 2 funud. Ti'n meddwl ti'n berchen y sianel? Ie, fi'n gwybod. Fi jyst moyn bod arno fe. Fi'n gwybod, jyst bach rhy cyn. Ie, sorry. Ta beth, hiya Queens, croeso nôl I PopT. Drychwch pwy sy'n ôl, mae Siencyn nôl. A heddi, ni'n dau yn mynd I chwarae gêm fach, ond cyn I ni ddechrau'r gêm, Siencyn, beth I ni moyn i'r gwylwyr wneud? Ni moyn i'r gwylwyr I Tanysgrifio I sianel PopT a hefyd I hoffi'r fideo. A cofiwch I wasgu'r gloch notification na fel bod chi'n cael eich hysbysebu bob tro mae fideo newydd yn mas gyda PopT. Reit, mlaen â ni gyda'r gêm. Iawn, dros y Nadolig, fi'n siŵr gallwch chi llwythi o anrhegion really cool a un anrheg at Siencyn a fi oedd y gêm yma. Nawr chi siŵr fod yn meddwl, wel beth yn y byd yw'r heina? Yn syml, mouthguards yw'r hein, a beth mae Siencyn a fi yn mynd I wneud yw, ni'n mynd I osod rhain yn ein cegau, a adrodd brawddegau allan i'n gilydd. A ni'n mynd I drial Siencyn, dyfalu beth mae person arall yn gweud tra bod rhain yn atal ni. Rhaid siarad wast. Siarad wast. Game siarad wast. Game siarad wast yw hwn, basically. Felly, ewn ni amdani? Yeah, go for it. Pwy sy'n mynd yn gynta? Na, I fynd yn gynta. Yeah, go on, okay. Cyntaf gynta. Reit! Wyt yn darog? Ydw, bys I fi cael full concentration yn un o'r. Okay. Neu'n siŵr fi'n deall beth ti'n gweud. Rhaid yn gynta. Ian yn scrambler. Ie, gweud unwaith to, please. I cael... Ian yn scrambler. Guess. Siencyn, please. Ieian yn cael scandal. Na fi'n meddwl ti di gweud. Pwy bynnag yw Ieian? A sy'n wedi cael scandal. Wyau wedi scramblo. Ieian yn cael scandal. Eges ti? A Sean Conn. O, fel hawdd. Be ges ti o Sean Conn? Ie. Lag sy'n da, Siencyn. Mae'n dangos bod ti di'r diction da. A dos dim dy fi. Ieian yn cael scandal. A Croxy, Elin. Oce, fi'n gwybod na. Hwna'n good. Mae Crocs fi'n felyn. Come on. Achos I fi yn tutti frutti. Achos I fi yn tutti frutti. Tutti frutti? Ie. Fy hoff sweets I yw tutti frutti. Oce. Can gyda eiran yn? Hangar eiran yn? Pam fod eiran wyn? Ia, da iawn ti. Dwi'n gyrru car gas. Dwi'n gyrru car gas. Dwi'n gyrru... Dwi'n gyrru car glas. Da iawn. La, ti. Rhedeg rownd y tŷ? Rhedeg rownd y tŷ? Da, yn eto. Flwyddyn newydd dda iawn. Na! I ti? Na! Flwyddyn newydd dda I ti? Na! Flwyddyn newydd dda iawn y ti. O, flwyddyn newydd dda I pawb yn y tŷ. Right, oce.
I bawb, treiglo, please. Okay, sorry. A tigre y granid yn cyrru. Y tŷ gorau yn y byd yw'r curry. Na. Twta, please. A tigre y granid yn cyrru. Honestly? A titw, tatw, curry. Mae gyd fi'n clywed. A tato, a curry. Y tîm gorau yng nghwpan y byd oedd Cymru. Oh! Dyna arlein o. Da fi'n dim... Rhaid i gweud na unwaith to, please. Na, dim syniad. Na nid yn osio. Oce, neud yn wasio, iawn, oce. Dad arlein o. Dad di blino. Agos. Dwi di blino. Ia! Oce. Dad arlein o. Hyn a ddau yla. A la la la. Hyn a ddau yla. What? Hyn ydy ar... Hyn ydy adeg yla. Hwn ydy'r adeg olaf. Hyn? Oh, hwn ydy'r frawddeg olaf? Yeah! Oh, come on, be more original, man. Wel, dyna ni am fideo heddi, guys. Gadwch fi wybod yn y sylwadau os chi eisiau gweld mwy o Siencyn yn fideos PopT. Cael Tanysgrifia. Hoci rydio! A rydych chi'n nesaf! Ta-ta!